Oi, querida. Tudo bem? Quer sair comigo? Subir. Ah, tá. Sim, todos os haitianos falam 5 línguas. No problem. Cinco, todos os haitianos no Brasil. Will you keep quiet? Se eu também falo. Okay. Tá. Até mais. Papa, só fè la. Kom tan do ap pale, min gade? Ap fè brin nan kay la, hein? Oui, tout haïtien dans Brésil parle 5 langues, oui. Mwen chobi. Si tout haïtien nan Brésil pale 5 langues, mwen yon zami mba haïtien? Papa, mwen si sel kreol mwen mbale, mba haïtien mwen? Tout haïtien dans Brésil yo do, oui. Il va de tout grand monde dans Brésil parler 5 langues, non? Kat koman papa miye? Parn mwen nan frekante moun. Oui. Desrespectando.